Credu mae mwy o bwysau fan hyn fyd, achos chi'n gwybod mae sio gymaint o feirniad arall yn iste yn gwylio. Odi. Mae hwnna fwy o bwysau. Mae pawb yn feirniad. Odi. Odi. Os rhagor y gystadlu dy ti, weddill yr wythnos? Os bore a dydd iau. Ie. Beth dy ti? Wel, fi'n dod â coben fori. A sa'i rhywbeth wedi gwneud y dosbarth na o blaen. Fi'n teimlo lot bach o imposter syndrome fi'n caru. Achos sa'i rhywbeth wedi gwneud y dosbarth o blaen. Ond mae fe wastad i edrych yn hwyl a mae ngaseg fi'n dwlu arni. Felly o'n i'n meddwl pam lai gael shot arni. Sa'i'n disgwyl cad yn byd, ond fi'n disgwyl joio. Ie. A hwnna'n bwysig a cystal peth a dim. A cael y profiad o fod yn y prif gylch. Ie. Fydde'n hollol wahanol i fi fi'n caru. Achos fi erioed wedi dangos coben mewn llaw yma. Felly fydde'n hollol wahanol. Fyddi ennill dan gyfrwy gyda coben, ond sa'n disgwyl, fel yn gweud, sa'n disgwyl cael dim byd, ond fi'n disgwyl falle fyddai'n joio, a fi'n dwlu ar y gaseg, mae'n gariad, a felly fi jyst yn, o'n i jyst yn meddwl pam lai. Disgyblaeth hollol wahanol, dangos mewn llaw. Hollol wahanol. Ydy i gyfaru o beth welon ni ddo tan gyfrwy. Fi'n gobeithio bod fi wedi paratoi ddi'n weddol, ond gawn ni weld y fe. Fi'n hanner poeni na bod hi'n edrych digon da, neu ddim digon da, wedyn fi'n hanner poeni eith hi'n rhy dda, byddai'n gallu gafel arni. So gawn ni weld. Oeddi'n dipyn o beth i gadw lan pan y ti yn arwen? Odi, mae lle dda fel arfer, mae lle dda. Fi weithiau fi jyst yn rhoi myseddi yn ei ffrwyn ni, a wedyn mae'n tynnu fi ar hyd gydau. Felly mae'n bach o help i fi redeg, so mae'n bod hi'n gwybod beth mae'n neud, gobeithio fyddwn ni'n oce. Gyda hi'n arwen ti? Ie, gobeithio. Wel, Hannah Atkinson fan hyn, o'n blaenau ni, a mae hi'n teimlo'r un peth fi'n caru heddi, oedd hi erioed i dangos mewn llaw chwaith. Wel, mae yna gynnwrf yn rhan feheuol y prif gylch, yn sicr gyda ni fel tîm fan hyn, aelod o'r tîm yn cipio y wobr gynta na ni David Oliver, a llongyfarchiadau mawr iawn iddo fe a'r teulu a'r Rhoswen Cindy yn mynd ar wobr gynta gyda'r adran ec. Yr ebol dyflwydd ddod. Eboles. Eboles, mae'n ddrwg dy fi. Wel, mae yna gynnwrf mawr fan hyn ar hyn o bryd wrth i ni edrych ar ochr ddeheuol y prif gylch. David Oliver fyna o'n blaenau ni yn aelod o'n tîm sylwebu ac yn dal i afel ar yr hosglwm a'r garden goch. Llongyfarchiadau mawr iawn i David a'i deulu yn dod yn fuddugol gyda'r Rhoswen Cindy, yr Eboles dyflwydd ddod. Gwyna, David. Ie. Fi'n credu bydd rhyddhad gyda David. Gwyto. Bydd e'n teimlo'n rhyddhad fi'n credu. Mae'n siŵr bod rhaid chwysu fyna ar safle blaen. Put your hands together like for the winner of the 2-year-old filly in the section C, number 669, and this is the Oliver family's Rhoswen Cindy. Wel, i ni fan hyn yn wen o glist i glist, achos yn wyneb cyfarwydd iawn gyda'r tîm sylwebu ac yn lais cyfarwydd. David Oliver yn fuddugol gyda'r Rhoswen Cindy, llongyfarchiadau mawr iawn, yr Eboles dyflwydd ddod fuddugol. Merlod Cymreig. So we'll be moving on swiftly now to the 3-year-old colt class in the section. Wel, David Oliver, nithon ni trafod hwn, do fe? Nithon ni trafod. Falle bydde ti'n ennill a falle bydde rhaid i fi di gyfweldu. Sut wyt ti'n teimlo? Briliant. Hoff Eboles dad yw i. A gathon ni ddadl pan oedd hi'n swclen, dyn ni'n mynd i cadw un o set gwerthu hi. Dad yn deud o hyd, that's the one, a fodd yn iawn.
Ond gath ni bach o ddrama yn y cylch, ni botwm ar y wasg o'r fynd. Wedi bod yn bregus ers amser wedi pesgu braidd. So ie, oedd hi'n job. Oedd wedi bod chwilio botwm ar y llawr o'r cylch. Wel, fi'n credu bod hwnna fel nidl yn y haystack. Ti'n werth hwnna, mae da ti riban goch. Mae o'n poced fi, yn iawn. O, ti wedi ffindo fe? O, da iawn ti. So, riban goch, ti'n mynd mewn nawr am y pencampwriaeth nes ymlaen. Edrych ymlaen i redeg o gwmpas y cylch na unwaith o? Really. Fi'n dechrau neiddio, dwi'n meddwl. Mae'n siŵr os y cylch na mynd yn fwy na fi sy'n rhoi pwysau ymlaen. Ond, ie, gwrdd i weld, dyn ni'n falch ennill y dosbarth, a fydd hi'n gamp a hanner, so fydd hi'n her eitha mawr i fynd nôl na i gysadlu yn y pencampwriaeth. Ond gen i weld, dyn ni yma. So. We've got to be in it to win it, yn dyfe. Llongyfarchiadau mawr iawn i ti, David. Pob lwc!